ווי אלעמאל אין דער צייט פון יאר נוצט מען זיך אויס אויף באשטימען דווקא אין דער צייט דער ענין פון כנס נשים ובנות ישראל, וואס איינע און דער עיקר ביאור אין דעם איז דאך, ווי ס'שטייט ווי ביי דעם סיפור פון מתן תורה, ווי דער אייבישטער האט אנגעזאגט משה רבינו ווי אזוי ער זאל צוגרייטן אידן צו מתן צו קבלת התורה, ווארום ס'קומט די צייט פון מתן תורה, די צייט פון געבן די תורה, געבן די תורה גיט מען זיך דאס צו בני ובנות ישראל, צו דעם גאנצן אידישן פאלק, און ווי מען זאגט אויכעט מורשה קהילת יעקב, אז אין צוגאב דערצו וואס דער אייבערשטער גיט דאס אלס מתנה, איז אייגנטליך איז דאס א ענין פון ירושה, זינט די אבות און די אמהות אברהם יצחק ויעקב און די פרויען זייערע שרה רבקה רחל לאה בלהה זלפה וואס זיי האבן מייסד געווען און פון זיי איז דערנאך ארויסגעקומען דער גאנצער אידישער פאלק, די אלע 12 שבטים צוזאמען מיט שבט לוי אלס א דרייצנטער שבט אדער ווי לכתחילה איינע פון די 12 שבטים, און דערנאך איז דערפון ארויסגעוואקסן יעדער איד און אלע אידן עד סוף כל הדורות, כולל אויכעט דעם דור הגאולה, וואס דעמאלט וועט דאך זיין דער מקדש אדני כוננו ידיך, ותורה חדשה מאתי תצא, אז דער אייבערשטער גיט פון דאס ניי גאנץ תורה, און נאך מערער ער גיט עניינים חדשים אין תורה, וואס ערשט דעמאלט ווערן זיי אנטפלעקט פון דעם אייבערשטן אליין, און נתחדש פון דעם אייבערשטן אליין, וואס די הכנה דערצו איז דאך אויכעט דורך מעשינו ועבודתינו, דורך דערויף ווי אידן פירן זיך אויף אין די הכנה על דרך ווי ס'איז געווען די הכנה צו מתן תורה דעם ערשטן מאל, איז דאך געווען אויכעט ווי דערציילט אין תורה שבעל פה, האבן אידן געהאט א תשוקה, א גלוסטונג, אז ווען וועט מען זיך שוין דערווארטן אויף דעם טאג פון מתן תורה, על דרך וואס און דערפאר איז אויכעט דערנאך דערפון ארויסגעקומען די מצוה פון ספירת העומר, אז מען הייבט גלייך נאך דערויף ממחרת השבת, וואס דאס מיינט מען פון ממחרת פון ארויסגיין פון מצרים, הייבט מען גלייך אן גלייך דעם טאג לאחרי זה, און אין דעם טאג עצמו די התחלה פון דעם טאג, די התחלה פון דער נאכט, וואס דאס איז דאך מיט תפילת ערבית, און דערנאך נאך דער תפילה האט מען גלייך ספירת די מצוה פון ספירת העומר, וואס ספירת העומר איז דאך די טעג וואס מען ציילט ביז חג השבועות, וואס דאס איז דער זמן פון מתן תורתינו, איז דאס אפגעשפיגלט געווארן, און דאס האט זיך גענומען דערפון וואס בשעת אידן זענען ארויס פון ארץ מצרים האבן זיי גלייך געוואוסט פון משה רבינו אז בהוציאך את העם הזה ממצרים תעבדון את האלקים על ההר הזה, דער ענין פון יציאת מצרים איז כדי דערנאך זאל מען דינען דעם אייבערשטן און קענען דינען דעם אייבערשטן און וויסן ווי אזוי צו דינען דעם אייבערשטן, און מיט דעם אייבערשטנ'ס הסכמה וברכה אויף דעם, דארף מען טאקע האבן ההר הזה, וואס דאס איז ניט אין מצרים, ס'איז גאר ווייט פון דארטן אין א מדבר, און אין א מדבר סיני, וואס דארט איז געווען דער ענין פון מתן תורה, דאס אבער פארבונדן מיט דעם טאג און מיט די התחלה און מיט די ערשטע רגעים פון ארויסגייענדיג פון מצרים. צוזאמען דערמיט פון די מנהגים פון מצרים און די אופן פון דעם לעבן ווי ס'איז געווען אין דעם עם מצרים, דעם פאלק פון ארץ מצרים, וואס דארט איז געווען דער מושל בכיפה, דער עיקר פון אלע פעלקער אין יענער צייט, איז געווען די מלוכה פון אלע פעלקער, דער עיקר מלך פון אלע פעלקער, און די עיקר הנהגה פון אלע פעלקער, אין דעם פאלק פון מצרים, און אין מלך מצרים, פרעה מלך מצרים, און די אלע עניינים שפיגלן זיך דערנאך אויכעט אפ אין יעדער דור, און יעדער יאר, און נאך מערער אין יעדער דור. וואס יעדער דור איז זיך בדוגמא איז זיך כולל אין זיך אלע אידן, במילא איז דאס כולל אין זיך אלע אפשטאמיגע פון דעם אידישן פאלק זינט דער אידישער פאלק איז געווארן א פאלק, וואס דאס איז דאך געווען ביי מתן תורה, וואס דעמאלט איז בחרתנו מכל העמים האט דער אייבערשטער אויסגעקליבן די אידן אלס א פאלק פון אלע פעלקער פון דער גאנצער וועלט, און האט זיי גלייך אריין צוגעגרייט און גלייך אריינגעפירט אין דעם ענין פון צוגרייטן זיך צו מקבל זיין תורה, און דערנאך איז ער דורכגעגאנגען אפאר טעג איז געווען דער מתן תורה פון דעם אייבערשטן אליין, און דערנאך איז קומט דאס אזוי ארויס און שפיגלט זיך אפ אין יעדער דור בפני עצמו, ביז אז נאך מער בפרטיות אין יעדער יאר בפני עצמו, איז אויכעט דא די טעג וואס דעמאלט פראווענט מען דעם יום טוב פון זמן חירותינו און זמן וואס דאס איז דער זמן פון יציאת מצרים וואס דעמאלט זענען אידן באפרייט געווארן פון דעם שעבוד פון ארץ מצרים, און קומט גלייך נאך דערויף און אינצווישן איז דא די ציילונג וואס אידן ציילן די טעג ווען וועט שוין אנקומען דער זמן פון מתן תורה, דער זמן פון תעבדון את האלוקים על ההר הזה, וואס מען פרעגט זיך אויף דערויף די שאלה וואס איז די ערקלערונג פון ציילן טעג. אין טבע פון א מענטשן איז אז מען ציילט אזא מין זאך וואס אויב מ'וועט עס ניט ציילן קען מען עפעס פארפעלן אדער מען קען עפעס מוסיף זיין מערער וויפיל ס'דארף זיין, בשעת מען ווייס אז מען דארף דאס ציילן אט א דעמאלט באווארנט מען אז ס'זאל זיין וויפיל ס'דארף זיין, ניט מערער און אויכעט ניט ווייניגער על אחת כמה וכמה. וואס דאס איז דאך שייך זאגן ביי זאכן וואס קענען פארלארן גיין אדער מען קען דארטן צוגעבן. דער ענין פון טעג הענגט ניט אפ פון א מענטשן, ווי וואס דער מענטש טוט און ווי ער פירט זיך אויף, האט עס ניט קיין השפעה, קיין ווירקונג ניט אויף די צאל פון די טעג. ס'קען האבן א השפעה אויפן מענטשן צי ער מאכט פון די טעג אז זאל זיין טעג אנגעפילט מיט א גוטן אינהאלט, אדער חס ושלום ליידיגע טעג, אדער נאך שווערער א טאג אז ס'דא א טאג וואס אין אים קומט אויס א מעשה אדער א דיבור אדער א מחשבה וואס זיי זענען בלתי רצויים, נישט קיין וואונטשנסווערטע, מה שאין כן אבער דער טאג אליין, וואס דאס ציילט מען זיך בשעת מען פראוועט ספירת העומר, ציילט מען ניט די מצוות אדער די ניט מצוות, היפך פון די מצוות וואס מען האט געטאן אין די טעג און די נעכט, מען ציילט מער ניט ווי דער נוסח איז, היום יום ראשון און היום יום שני ימים, אז דאס איז איין טאג דורכגעגאנגען אדער צוויי טעג אדער נאך מערער טעג און אזוי אויכעט שבוע אחד, איין וואך אדער צוויי וואכן אדער מערערע וואכן, און מען דערמאנט גארניט דעם ענין צי ס'איז געווען אסאך מצוות צי ס'איז געווען אסאך חס ושלום זאכן וואס זענען נישט פארבונדן מיט מצוות אדער ערגער נאך ערגערע זאכן נאך מער נישט וואס מען ציילט די טעג און אויף דרוף ענטפערט מען אז אין דרוף איז אויסגעציילט. על דרך ווי אתה בחרתנו מכל העמים, אז דער אייבישטער האט אויסגעציילט אידן פון אלע פעלקער, איז דאך דאס א זיכערע זאך אז זיי האבן דאס פארדינט, און פארדינט דארטן זאכן אין וועלכע דער אייבישטער איז פארקאכט, ניט נאר דער אייבישטער וויל זיי האבן, נאר ער איז פארקאכט אין דעם, און דאס איז זיין רצון וחפץ האמיתי, עד כדי כך אז דאס אין דערויף באשטייט די אויפפירונג פון יעדער אידן, אז דאס איז ביי אים א זיכערע זאך, אז ס'איז א זיכערע זאך אז ער דארף אנפילן אלע זיינע רגעים, און זיכער אזוי אלע זיינע טעג און אלע זיינע וואכן דארף ער זיי אנפירן מיט געטליכקייט, מיט הנהגה בפועל, מיט אויפפירן זיך בפועל ממש לויט דעם געטל לויט דעם רצון פון דעם אייבערשטן, ניט אויף דערויף דארף ער מחדש זיין און מאכן אויף דערויף א ברכה מיוחדה ווי מען מאכט אויף ספירת העומר, דערפאר דאס איז א פשוטע זאך און א זיכערע זאך און אן איינפאכע זאך אז מען דארף וועגן דערויף ניט שייכות אז ס'איז דא א זאגן אז ס'איז דא א חידוש, ס'איז קיין חידוש ניט אז א איד לערנט תורה און איז מקיים מצוות, אזוי אויכעט בנוגע צו פרויען און אויך בנוגע צו קינדער, האבט זיך אויכעט זייערע מצוות וואס זיי זענען פארבונדן מיט פרויען פונקט ווי ביי מענער, וואס דאס איז די אלע מצוות שאין הזמן גרמא, וואס זיי זענען ניט פארבונדן מיט א באשטימטן טאג אדער מיט א באשטימטע צייט אין יאר, נאר דאס איז קיין אונטערשיד ניט אין וועלכער טאג און וועלכע צייט אין יאר, וואס דעמאלט איז גלייך אויסגעגלייכט אין די אלע מצוות, מענער און פרויען בתכלית השווה, פונקט די זעלבע זאך ווי דאס איז ביי מענער, אזוי איז דאס אויכעט ביי פרויען, אז דערנאך איז דא די מצוה שאין הזמן גרמא, איז דאך אויכעט דער דין ווי בכמה מצוות, אנהייבנדיג פון די מצוות פארבונדן מיט חג הפסח, וואס דאס איז דאך די מצוה פון עסן מצות, און די מצוה פון די ד' כוסות, און ס'איז דאך פארבונדן מיט א באשטימטע צייט אין יאר, זעט מען זיך און מען פירט זיך אזוי, און על פי שולחן ערוך איז אזוי, אז מענער און פרויען זענען גלייך אין די אכילה, אין דער מצוה פון די עסן פון די דריי מצות, און על דרך זה אויכעט אין דעם טרינקען פון די ד' כוסות בפסח, על אחת און ביים סדר, און על דרך זה אויכעט בנוגע צו חג השבועות, איז דאך א זיכערע זאך אז אין דרוף זענען גלייך מענער און פרויען, ואדרבה שבועות איז גאר ניטא קיין מצוות מיוחדה מיוחדות מער ניט ווי די מצוה דאס איז זמן מתן תורתינו, במילא דארף מען זיין צוגעגרייט אויף באקומען די תורה, און בנוגע צו באקומען די תורה געפינט מען אז דווקא אין זמן השבוע אין דעם ענין פון חג השבועות איז בשעת דער אייבערשטער האט געזאגט משה רבינו ווי אזוי ער זאל צוגרייטן די אידן צו קבלת התורה צו חג השבועות האט ער אים אנגעזאגט אז פריער דארף זיין דבר אל בית יעקב אמור אל בית יעקב און ערשט דערנאך דבר אל בני ישראל. און ווי דאך אונזערע חכמים טייטשן דאס אפ די חילוק הלשונות, אז בשעת מען דערמאנט בית יעקב צוזאמען מיט בני ישראל, איז בית יעקב מיינט מען דאס אט די פרויען און די מיידלעך וואס געהערן צום אידישן פאלק, יעדערע פון זיי און אלע צוזאמען, ובני ישראל מיינט מען דאס די מענער. און די זין וואס זיי געהערן צום אידישן פאלק און זיי ווערן אלע נכלל אין דעם נאמען פון בית ישראל. און אין דרוף האט מען נאך געזאגט נאך מערער אז דער סדר אין דרוף דארף זיין דער ענין אז פריער דארף זיין דבר אמור אל בית יעקב און ערשט דערנאך ותגיד לבני ישראל. און די חכמים טייטשן דאס אפ אז בשעת דער אייבערשטער האט אנגעזאגט משה רבינו האט ער אים אנגעזאגט אז ניט ער זאל רעדן צו דעם גאנצן אידישן פאלק מיטאמאל אלע צוזאמען, וואס בשעת דער אייבערשטער האט געזאגט די עשרת הדיברות און דערנאך די כמה עניינים שבתורה, איז דאס געווען גלייך און צוזאמען צו אנשים און צו נשים, אפילו ווי עס ווערט דערמאנט אין פסוק דבר אל בני ישראל, איז אבער בנוגע צו עשרת הדיברות זענען דעמאלט געווען אלע אנשים און אלע נשים און אלע קינדער אלע צוזאמען, און זיי אלע צוזאמען האבן געהערט בבת אחת די אלע עשרת הדיברות, אנהייבנדיג פון דעם ערשטן ערשטן ווארט וואס דאס איז דער ווארט אנכי, ביז צו דעם לעצטן ווארט פון עשרת הדיברות לרעך, מיט די אלע ווערטער וואס בינתיים, און אין דערויף איז ניט געווען קיין אונטערשיד צווישן אנשים און נשים און טף, און הערנדיג אט די אלע ווערטער פון אנכי הוי' אלוקיך ביז כל אשר לרעך, וואס אט דאס איז זיכער די אפלערנונג בנוגע צו יעדער יאר, אז דווקא ווען ס'קומט דער חג השבועות, וואס הייבט זיך זיך אן גלייך ביי דעם ערשטן טאג מיט די קריאה בתורה פון עשרת הדיברות, פון מתחילתם ועד סופם, כולל אויכעט ווי אזוי מ'האט זיך געדארפט צוגרייטן אידן צו הערן די עשרת הדיברות, וואס דאס איז די פסוקים אין וועלכע ס'רעדט זיך אין דער קריאה, איידער מען קומט צו דערציילן די עשרת הדיברות, איז אט דעמאלט געווען פארקערט גאר, אז לכתחילה האט מען אנגעזאגט זאל דער משה רבינו צוגרייטן די פרויען אז זיי זאלן זיין צוגעגרייט, אפילו וואס דערפאר גיט מען און מען רעדט מיט זיי בלשון רכה, מיט א ווייכן לשון און מיט א געשמאקן לשון און מיט א פרייליכן לשון, כדי ביי זיי זאל דאס צונעמען נאך שנעלער ובמילא נאך טיפער און נאך הארציגער, וויבאלד אז דורך זיי דארף דאס אנקומען צו דעם גאנצן אידישן פאלק אין די טעג פון מתן תורה, אין די שעות פון מתן תורה, און נאך מערער דורך דערויף קומט עס דערנאך אן צו דעם אלע אידן במשך כל הדורות כולם, כולל אויכעט איינגעשלאסן אויכעט דעם דור פון דור הגאולה אונזער דור, וואס איז דאך דער לעצטער דור פון גלות און דער ערשטער דור פון די גאולה על ידי משיח צדקינו, יבוא ויגאלנו ויוליכנו קוממיות לארצינו בקרוב ממש, איז שוין דעמאלט צוגעגרייט געווארן אז צום אלעם ערשטן דארף מען צוגרייטן די פרויען אז זיי זאלן ווערן דורכגענומען מיטן געדאנק אז דער אייבערשטער גייט געבן אידן תורתו חכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, און גייט עס געבן יעדער אידן און אלע אידן, און גייט עס זיי געבן סיי אלס יחידים און סיי אלס משפחות און סיי אלס שבטים און סיי בית אבות און ווי דער גאנצער אידישער פאלק אלע צוזאמען, וואס דאס איז אויכעט איינע פון די וואס מאכט פארשטאנדיג פארוואס מען האט עס אנגעהויבן צוגרייטן דווקא דורך נשים ובנות, ווארום ווי מען זעט אויכעט אין טבע האדם אז בשעת מען וויל באווארענען אז די הויז זאל געפירט ווערן אין א באשטימטן אופן, הענגט דאס אפ בעיקר אן עקרת הבית, אן די פרוי און די באלעבאסטע פון דער הויז, וואס דערפאר איז זי איינע פון די טעמים וואס זי ווערט אנגערופן עקרת הבית, ווארום זי איז דער עיקר פון דער הויז, און אפילו פון דעם בית, אפילו די וואס האבן נאך ניט חתונה געהאט, זיי גרייטן זיך דאך אבער אז אין גיכן וועט קומען די צייט, און דעמאלט וועלן זיי אויכעט ווערן א שידוך טוב. און א בנין עדי עד און אן עקרת הבית אין דער אייגענער הויז, במילא גרייטן צו שוין די קליינע מיידעלע אז זי זאל וויסן ווי אזוי זי דארף וואקסן, כדי דערנאך אז זי וועט אויסוואקסן זאל זי זיין אן עקרת הבית אין תכלית השלימות, וואס יש לומר אז דאס איז אויכעט איינע פון די טעמים וואס איידער ס'קומט דער ענין פון מתן תורה און חג השבועות האט מען די ביידע סדרות פון בהר ובחוקותי, און דערנאך אויכעט די סדרה פון במדבר סיני, און אלעמאל איז אבער דא די דריי, און אמאל איז נאך דא נאך וכמדובר כמה פעמים, וואס דאס איז אויכעט תורה פארבונדן מיט צוויי תכונות בנפש, כדי א איד זאל האבן אין זיך די שטארקייט און די ברייטקייט אז ער פארלייגט זיך אז ער וועט לערנען תורה און מקיים זיין די מצוות וואס ס'שטייט וואס רעדט זיך וועגן זיי אין תורה, וועט ער זיי מקיים זיין אין אזא מין אופן אז דאס ווערט א מצוה של הקדוש ברוך הוא, ער און זי זענען מקיים דעם אנזאג פון דעם אייבערשטן און פירן אזוי אויך זייער גאנצע הויז, במילא איז אויכעט פארשטאנדיג אז דאס געהערט צו די תכונה, צו די צו די צו די תכונות, צו די כאראקטער פון א פרוי בכלל, ובפרט פון א אידישער פרוי, אז זי האט די השפעה און אן איר הענגט אפ די אויפפירונג פון דער גאנצער הויז, און אויכעט דער חינוך אפילו פון די אינגעלעך וואס אין דער הויז, על אחת כמה וכמה פון די מיידלעך וואס אין דער הויז, און ס'קומט נאך צו אין דעם חינוך פון די בנות אז זיי גרייטן און זענען אויכעט מחנך זייערע טעכטער אז זאלן וויסן זיין אז זיי האבן א שליחות פון דעם אייבערשטן, אז בשעת די טאכטער וואקסט אויס און נאך פאר דערויף הייבט זי זיך אן לערנען אויף אנצינדן ליכט ערב שבת און ערב יום טוב, וואס בשעת מען צינדט אן אפילו אן איין און איינציגע ליכטל, מאכט עס ליכטיג דעם גאנצן חדר אין וועלכן מען האט אנגעצונדן די ליכט, און אויב דאס איז א חדר א גרויסער, אדער ווי ס'איז געווען אין יענעם זמן אז מען האט געלעבט אין אוהלים, אין געצעלטן, איז געווען דער א געצעלט האט אין זיך כולל געווען כמה וכמה עניינים על דרך ווי אין א דירה ווערט עס פארנאנדערגעטיילט אין באזונדערע חדרים, און בנוגע צו געצעלטן איז געווען אין דעם זעלבן געצעלט כמה וכמה עניינים, אף על פי וואס מצד הצניעות איז געווען אזוינע משפחות וואס זיי האבן געהאט באזונדער א געצעלט פאר מענער און באזונדער א געצעלט פאר פרויען, אבער דאס איז געווען אלס אן אויסנאם און ניט יעדער האט דאס געקאנט אויספירן, במילא איז פארשטאנדיג אויכעט אט דאס וואס דערנאך איז ארויסגעקומען די שליחות פון יעדער פרוי און פון אלע פרויען, פון אידישע פרויען במשך כל הדורות כולם, אז זיי זאלן מחנך זיין צום אלעם ערשטן זיך אליין, ווארום אין צוגאב דערצו וואס עלטערן זיינען מחנך קינדער, ליגט זיך אויכעט א חוב קדוש און א מצוה קדושה, אז יעדערער דארף טון כל התלוי בו, אלץ וואס הענגט אפ אן אים אדער אין איר, אויף נאך צוגעבן אין דעם חינוך נאך מערער און נאך מערער, און דערנאך וויסן כולל אויכעט בנוגע צו פרויען, צוגעבן אז זאל אויכעט צוקומען דערנאך צוגעבן במילא אין דעם חינוך עצמו, כדי דערנאך זאל דאס צוקומען אין דעם חינוך פון דער גאנצער הויז, און דאס איז אלץ פארבונדן אויכעט מיט ספירת העומר, אף על פי וואס בכללות איז דאס מצוה פון ספירת העומר זיינען גאר פרויען ניט אזוי מחויב, האבן זיי אבער אויכעט דעם ענין אז זיי ווייסן פון דער מצוה, און זיי זיינען מחנך און העלפן ארויס דעם פאטער אדער דעם עלטערן ברודער אז ער זאל חס ושלום ניט פארפעלן איין ספירה. און מ'איז אים מסביר וואס כח ההסברה איז עס בעיקר מצד דערויף וואס דערצו דארף מען האבן א חוש אין חינוך, און מען דארף האבן דערצו א ווייכן צוגאנג, במילא ווערט עס בעסער נתקבל און טיפער נתקבל ביי דעם מחונך אדער ביי די מחונכת, במילא פארלאזן זיך גאר דער עיקר ובפרט ביז דער קינד גייט שוין אריין און ווערט שוין אלט פינף יאר, זעקס יאר אדער נאך עלטער, געהערט דאס רובו ככולו צו דעם צו דעם מוטער און אויכעט צו דער עלטערע שוועסטער, און זיי גרייטן די אלע עניינים צו אויף א בעסטן אופן, א גוטן אופן, און מיט א ווייכן צוגאנג, און מיט א לעבעדיגן צוגאנג, און צוזאמען דערמיט מיט א הארציגן צוגאנג, במילא גייט אריין די חינוך וואס קומט פון די פרויען און פון אן עלטערע שוועסטער, גייט עס אריין פון זייערע הערצער אין די הערצער פון די מחונכים און מחונכות, פון די וועמען זיי זיינען מחנך, און דאס דאס גיט נאך מערער צו אז עס זאל האבן א דויערהאפטע א שטענדיגע ווירקונג אויפן גאנצן יאר, כאטש אפילו שבועות איז גאר אין תחילת השנה און מער ניט ווי צוויי טעג, און אויכעט אפילו די ספירה טעג איז דאך מער ניט ווי שבעה שבועות, און דערנאך דארף דאס פועל זיין אויפן גאנצן יאר אז דער גאנצער יאר זאל זיין א יאר פון תורה ומצוות, במילא וועט עס אויכעט זיין א יאר פון פרנסה טובה, ווי מ'האט ערשט געלערנט אין דער סדרה אז אם בחוקותי תלכו דעמאלט וועט זיין די אלע ברכות, וויבאלד אז את מצותי תשמרו, סא דעמאלט וועט זיין די אלע ברכות וואס מ'רעכנט דערנאך אויכעט אויס בפרטיות, אויכעט די ברכה אז אן דערויף הענגט אפ דעם ברכה פון ואולך אתכם קוממיות, אז ס'קומט די צייט און דער מעמד ומצב אז אידן גייען ארום מיט גייען ארום מיט אן אויפגעהויבענע קאפ, ווארום זיי האבן אויף זיך ניט קיין עול מלכות האומות, ווארום זיי האבן שוין דערגרייכט דער ענין פון גאולה האמיתית והשלימה, וואס אין דערויף אויכעט האבן זיך די נשים צדקניות שבכל דור א שליחות מיוחדה, ווי דערמאנט מערערע מאל אז שטייט וואס דער אריזל האט איבערגעגעבן אז פונקט אזוי ווי ביים ארויסגאנג פון מצרים איז בזכות נשים צדקניות יצאו אבותינו ממצרים, אזוי איז אויכעט דער לעצטער דור פון גלות און דער ערשטער דור פון גאולה וועט אויך דעמאלט ארויס פון גלות די גאולה האמיתית וועט קומען די גאולה האמיתית והשלימה דורך די נשים צדקניות ובנות צדקניות וואס וועלן זיין אין דעם לעצטן דור פון גלות במיוחד, און וואס זיי לייגן זיך אריין מיט די גאנצע הארציגקייט ווי דאס איז פארבונדן און דאס איז בטבע פון א פרוי און בטבע פון א מיידעלע, אפילו פון א קליינע מיידעלע, ווי ס'שפיגלט זיך אויכעט אפ אין דעם וואס אפילו א קליינע מיידעלע על אחת כמה וכמה אן ערוואקסענע, מאכט זי דאך ליכטיג דעם צימער אין וועלכן זי בענטשט ליכט ערב שבת און ערב יום טוב און ערב שבועות במיוחד, ווי גערעדט מערערע מאל, מאכט זי דאך ליכטיג דעם גאנצן צימער אין וועלכן זי האט אנגעצונדן די ליכט, און בשעת די ליכט ווערט אנגעצונדן אין א גרויסן צימער, אדער ווי ס'פירט זיך ביי אידן אין דעם צימער וואו מ'עסט די סעודת שבת און סעודת יום טוב און אויפן זעלבן שולחן, מאכט דאס אויכעט ליכטיג און קלאר אז זאל זיין אן עסן ווי א איד דארף עסן, און ווי א אידישע פרוי דארף עסן, און ווי אידישע קינדער דארפן עסן און טרינקען, וואס דאס דארף זיין דווקא כשר'ע מאכלים און דווקא כשר'ע משקאות, און דאס ווערט דערנאך דם ובשר כבשרו, דערפון ווערט שטארקער און אויפגעבויט דער גוף פון א אידן, אויכעט אין א כשר'ן אופן און אין א ריינעם אופן און אין א הייליגן אופן. וואס דאס היילט נאך מערער צו אז זאל זיין בתוקף בהקדם, און נאך מערער תיכף ומיד ממש, דער דור הגאולה אז אונזער דור ווערט דער לעצטער דור פון גלות, במילא קומט גלייך ברגע לאחרי מיר האבן זיך געטראפן און מען רעדט אין די עניינים, קומט גלייך דער רגע פון גאולה האמיתית והשלימה על ידי דוד משיח צדקינו, וואס דעמאלט איז דאך אויכעט די צייט ווען די אבות און אמהות, אברהם יצחק ויעקב, און שרה רבקה רחל ולאה בלהה וזלפה, ווערן דערנאך תחיית המתים, קומען זיי גלייך ארויס ווייל זיי ווערן פון די ערשטע וואס מיט זיי דער ענין פון תחיית המתים, און זיי גייען בראש ובראשונה, און דער נשיא פון אונזער דור דער רבי דער שווער בראש ובראשונה במיוחד פון אונזער דור, גייט מען גלייך צוזאמען מיט משיח צדקינו און מיט אלע צדיקים און מיט יעדער אידן און מיט אלע אידן פון אלע דורות לארצינו הקדושה און דארט אין ירושלים עיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש, און דארטן גופא האט מען אויכעט די ענין התורה און די לוחות וואס זיי גופא זייער ארט איז דאך אין קודש הקדשים, וואס דאס איז די פנימיות און דער עיקר פון ועשו לי מקדש איז דאך ווי עס שטייט גלייך נאך דערויף אז די התחלה אין ועשו לי מקדש ברוחניות איז דער ענין פון ועשו לי ארון אז מ'האט גלייך גלייך געמאכט צום אלעם ערשטן דעם ענין פון דעם ארון כדי מ'זאל קענען גלייך אריינלייגן אהינצו די לוחות ראשונות און די לוחות אחרונות מיט די אלע עניינים וואס זיי זיינען געשטאנען ברמז אדער צוזאמען אויכעט מיט די ספר תורה וואס מ'האט עס אויכעט אוועקגעלייגט לעבן דעם ארון אדער אין דעם ארון ווי גערעדט בארוכה אין די פריערדיגע התוועדות וכו', און ויהי רצון אז יעדערער פון אייך בתוך כלל ישראל וועט זיך במילא איבערגעבן אין די אלע זאכן וואס רעדט זיך דא, איז דאך דאס עניינים וואס דאס איז נוגע צו יעדער אידישע פרוי און יעדער אידישע מיידעלע, נישט געקוקט אין וועלכן ארט זיי געפינען זיך, אדער אין וועלכן לאנד זיי געפינען זיך, אפילו אז מען געפינט זיך ווי מיר געפינען זיך אין גלות, און אין גלות עצמו געפינט מען זיך ניט אין אן ארט וואס איז דא אסאך שולן, אסאך בתי כנסיות און אסאך בתי מדרשות און אסאך ישיבות, נאר ס'איז אויכעט דא אזוינע ערטער וואס דארט איז דא ווייניג פון די עניינים דערוויילע, און מען ווארט אז אידן זאלן אהין צו קומען און מוסיף זיין בזה. אדער אידן פון דארטן זאלן ארויסגענומען ווערן פון דארטן, ובפרט על ידי משיח צדקינו, און דורך דערויף וואס די אידישע פרוי שטעלט איין איר הויז, ווי דערמאנט מערערע מאל אז צדקה ווערט דארט א עיקר מצוה, וואס דערפאר איז אויכעט ווי דערמאנט מערערע מאל איז א דבר טוב אז אויך אין בית התבשיל אין דעם חדר אין דער דירה, וואס דארט איז די אידישע באלעבאסטע די גאנצע באלעבאסטע, וואס דאס איז דאך אט דער חדר אין וועלכן ס'ווערן צוגעגרייט די מאכלים און די משקאות וואס מ'עסט דערנאך און זיי ווערן דם ובשר כבשרי, אז זאל זיין אין יעדער בית התבשיל אין יעדער קיטשן, ווי ס'ווערט אנגערופן במדינה זו, זאל דארטן אויכעט זיין א צדקה פושקע, און יעדע פרוי איידער זי פארנעמט זיך מיטן אייגענעם עסן צוגרייטן אים, אדער צוגרייטן דעם עסן פאר די בני בית, איז לכל לראש הייבט זי אן דערפון, אויב ס'איז א וואכעדיגער טאג דורך אריינלייגן געלט אין דער צדקה פושקע, און אויב ס'איז א טאג פון חג השבועות אדער פון יום טוב בכלל, אדער על אחת כמה א טאג פון שבת, דורך דערויף וואס זי מאכט גוטע באשלוסן וועגן די צדקה וואס זי וועט געבן לאחרי השבת ויום טוב, און הייבט שוין נאך אויכעט גלייך אן דורך דערויף וואס פון די מאכלים און משקאות וואס זי קאכט און גרייט צו פאר דער אייגענע משפחה, האט זי אויכעט א חשוב'ע טייל דערפון. און א עיקר'דיגע טייל אין דערויף וואס דערפאר דארף דאס זיין דווקא פון די געשמאקע מאכלים וואס מ'האט צוגעגרייט, אויכעט פאר די עניים שבישראל, פאר די וואס דארפן אנקומען מען זאל זיי ארויסהעלפן אויף בימים טובים און בימי השבתות מיט מאכל ומשקה אויף שבת און יום טוב, נעמט זי אין דערויף אן אנטייל, ניט נאר דורך געבן געלט אויף דערויף, במילא בלייבט זיך נאך די טירחה פון גיין אין און איינקויפן די עניינים פאר דעם עני אליין, נאר זי גיט פון בפועל ממש עניינים פון מאכל ומשקה, כדי פארשפארט מען דערנאך אויכעט די טירחה אויף געבן געלט און דערנאך דארף גיין דער נצרך דער נזקק אויף דאס גיין איינקויפן און קאכן וכו', נאר מ'האט אויך א פארטיגע צדקה וואס מ'קען דאס גלייך ניצן אין די סעודת יום טוב און סעודת שבת, און דאס באווארנט אויכעט אז די אלע וואס זיינען באשליסן אזוי, על אחת כמה וכמה די אלע וואס ברענגען אראפ און ברענגען ארויס דעם באשלוס אין פועל ממש, אין עשייה בפועל, שטיין אין א מעמד ומצב פון עשירות, פון רייכקייט ברוחניות, איז דאך א זיכערע זאך אז דאס איז די גרעסטע רייכקייט וואס ס'קען זיין ביי א מענטשן, בשעת ער האט די רייכקייט פון א טיפן רצון ארויסהעלפן יעדערן וואס נויטיגט זיך אין הילף, וואס פאר א הילף ס'זאל ניט זיין, נאר אויכעט די רייכקייט בפשטות, אז דער אייבערשטער גיט פרנסה דעם מאן, אדער פרנסה דעם וואס פארנעמט זיך על דרך ווי ס'געפינט ווי ס'פירט זיך אין דער מדינה, איז דאך דא כמה נשים ובנות וואס זיי פארנעמען אויכעט איינטייל אין די פרנסה דורך דערויף וואס זיי האבן א שטעלע אדער א תפקיד און א שליחות וואס מ'צאלט דערפאר אין א גוטן אופן און אין א פרייליכן אופן, במילא דארפן זיי זיך געבן אויכעט צדקה פון די געלט וואס זיי האבן אליין פארדינט, במכל שכן וקל וחומר, מה דאך אז מען דארף איינווירקן אויפן מאן און אויפן עלטערן זון אדער פאר די עלטערע קינדער בכלל אז זיי זאלן געבן פון זייערע פארדינסטן אויף צדקה, איז דאך א זיכערע זאך אז די פרוי באווייזט א לעבעדיגן ביישפיל און גיט פון אירע פארדינסטן, און אדרבה דערמיט הייבט אן ווי אזוי נוצט זי אויס אירע פארדינסטן, אז צום אלעם ערשטן גיט זי פון איר פארדינסט אויף צדקה, און דערנאך דאס וואס ס'בלייבט איבער און די צדקה איז שוין, קופת צדקה איז שוין נתמלא געווארן, אנגעפילט געווארן, איז ערשט דעמאלטס גיט זי אויס די געלט אויף די הוצאת ביתה און הוצאת בעלה ובני ביתה, ווי דערמאנט מערערע מאל, און ויהי רצון אז וויבאלד אז מען האלט שוין נאך אין נאך די גרעסטע טייל פון ספירת העומר, און מען האט שוין געהאט דעם שבת לפני זה, די שבת מברכים פון ראש חודש סיוון, און גלייך איבערמארגן האט מען שוין ראש חודש סיוון, וואס דאס הייבט זיך אן דער ערב ראש חודש הייבט זיך אן שוין היינט ביינאכט מיט די תפילת ערבית, האט מען שוין צוגעגרייט די אלע עניינים, און מען האט שוין דער אייבערשטער האט שוין צוגעגרייט די אלע זיינע ברכות, און ער ווארט ניט מיט זיינע ברכות ביז אידן זיינען מקיים די מצוות צדקה נאך ראש חודש, נאר צום אלעם ערשטן גיט דער אייבערשטער זיינע ברכות מידו המלאה הפתוחה הקדושה והרחבה, און דאס איז דאך פארשטאנדיק אזוי, וויבאלד אז פרויען זיינען מחליט באשליסן אז זיי זאלן געבן אויף צדקה פון זייערע פארדינסטן, אויכעט אין א ברייטן אופן און אין א גרויסן אופן און אין א הארציגן אופן און אין א טיפן אופן, ווי דערמאנט מערערע מאל, און אט דעמאלט ווערט עס אויכעט ווי דערמאנט פריער, אז ביי יעדער אידן איז דא פרנסה, ווי דערמאנט פריער אין א דוגמא ווי א האר, אז ניט סתם ער האט פרנסה וויפיל ער דארף האבן, נאר ער האט פרנסה א בארג א גאנצן מיט פרנסה, און דאס ווערט פאנאנדערגעטיילט דורך די פרוי אין א ריכטיגן אופן אין א גוטן אופן, און דאס ווערט געגעבן די צדקה. אין אן אופן פון בחוקותי, אז דאס ווערט איינגעקריצט, די פרוי גיט עס, דערפאר וואס ביי איר איז איינגעקריצט אין הארצן, וואס דאס איז דאך א אידישע הארץ, איז איינגעקריצט אז צום אלעם ערשטן דארף זיין א איד די החלטה, דער באשלוס אין א שטארקן אופן אויף ארויסהעלפן די אלע וואס דארפן אנקומען צו איר הילף אדער צו זיין הילף אדער צו דער הילף פון א קליינע טאכטער, ווי מען זעט עס אויכעט בפועל אז ס'איז דא אמאל וואס די מוטער ווייסט גארנישט וואו ס'פעלט דער ענין פון צדקה, און דערנאך קומט צו גיין א טאכטער איר און דערציילט איר אז במקום פלוני אין דער און דער הויז לעבט א משפחה וואס בשעת זי איז דארט געווען שפילן זיך מיט די קינדער פון דער משפחה האט זי געזען אז אין הויז פעלט רחבות און ס'פעלט עניינים וואס ביי זיי אין הויז איז דאס יא דא און אין יענער הויז איז דאס ניטא, און זי האט א טענה צו דער מוטער היתכן ווי דערלאזט זי דאס אז אין א צווייטער אידישע הויז זאל פעלן זאכן וואס זיי זיינען גוטע זאכן און נויטיגע זאכן, והראיה אז ביי זיי אין הויז איז דאס דא און ס'ווערט גענוצט אין טאג טעגליכן לעבן. און אט דאס אויכעט ווי דערמאנט פריער אז די אלע זאכן ווערן אין אן אופן פון בחוקותי, אז דאס ווערט איינגעקריצט אין חיי המשפחה, וואס דער אופן פון חיי המשפחה ווי דערמאנט פריער הענגט זיך אפ אן דער עקרת הבית, און אזוי אויכעט איז זי מחנך אירע עלטערע טעכטער אז זיי זאלן אויכעט אזוי צוגרייטן זיך ווי אזוי זיי זאלן מחנך זיין זייער הויז, און דערביי ווערט אויכעט געציילט יעדער איד בפני עצמו, אף על פי וואס אין פרשת במדבר ווערט דערציילט אז מ'האט געציילט פון צוואנציג יאר אן און עלטער, און געציילט מער ניט ווי זכרים, איז דאך אבער אויכעט געווען אט די וואס האבן געדארפט דורכפירן ניט דעם ענין פון צבא בישראל, נאר דער ענין פון בית יעקב און דער ענין פון בני ישראל ווי דערמאנט פריער, וואס אין דערויף איז פארקערט גאר דער עיקר איז אז מען דארף אנהייבן ווי דערמאנט פריער פון אמור אל בית יעקב צו אידישע פרויען און אידישע מיידלעך, און ערשט דערנאך קומט עס אן צו די מענער, און אלע צוזאמען זענען מקבל גרייטן זיך צו קבלת התורה און גרייטן זיך צו מתן תורה, בפרט פון ראש חודש און ערב ראש חודש וואס הייבט זיך אן פון היינט צו תפילת מעריב, צו תפילת ערבית, און דערנאך ווערט דאס אויכעט אין אן אופן אז דאס ווערט נמשך אין די טעג ביז ראש חודש, און דערנאך במיוחד אין די טעג פון ימי הגבלה, ובמיוחד אין זמן מתן תורתינו, וואס היינטיגע יאר איז דאך די הקדמה דערצו, דער ענין פון שבת קודש, וואס ווער פירט אריין שבת נאך איידער דער מאן איז מתפלל תפילת ערבית, איז שוין דא די פרוי און די קליינע מיידעלע וואס זיי מאכן ליכטיג אויך דעם צימער וואו דער מאן געפינט זיך און די אלע צימערן ארום און ארום, איז דאך אויכעט א מצוה זאלן זיין באלויכטן מיט נרות שבת קודש און מיט נרות פון יום טוב, ובפרט נאך ווי ס'איז אויכעט אין נרות יום טוב איז דאך אויכעט פארבונדן מיט די ברכה פון וואס מ'מאכט די ברכה פון שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, און אין חוץ לארץ מאכט מען די ברכה ביידע טעג יום טוב, סיי די ערשטע נאכט און סיי די צווייטע נאכט, און דאס ווערט אויכעט דריי טעג נאכאנאנד פון קדושה, און באלויכטן די הויז מיט די נרות וואס האבן אנגעצונדן די פרויען און די קליינע מיידלעך, ווערט ער דריי טעג נאכאנאנד א חזקה, וואס דאס פארשטארקט נאך מער די חזקה פון אוריין תליתאי לעמא תליתאי, פון מתן תורה וואס זי טיילט זיך אין דריי חלקים, תורה נביאים וכתובים, און זי טיילט זיך געגעבן געווארן צו א פאלק וואס איז געטיילט אין דרייען פון כהנים און לוויים און ישראלים וואס דאס איז כולל אויכעט די אלע גרים, און דאס ווערט אויכעט געגעבן אין זמן אין א צייט וואס דעמאלט איז נאך מער בהדגשה. ווי אזוי ס'דארף אין יעדער זאך זיין דווקא דער ענין פון חזקה, אז יעדער איד שטייט מיט א חוזק און מיט א שטארקייט, און ווער גיט אריין די שטארקייט אין דער הויז, גיט עס אריין די עקרת הבית, און מאכט ליכטיג אין די אלע עניינים, אז מען זאל וויסן גענוי וואס מען דארף טון און ווי אזוי מען דארף טון, און אזוי איז אויכעט מחנך און אזוי פירט זיך אויכעט אויף ווי ס'פירט זיך ביי מנהגי חבד אז אפילו קליינע מיידלעך נאך פאר בת מצוה און מה טוב גלייך ווי זי האט שכל און פארשטיין דעם אפטייטש פון די ברכה וואס זי מאכט ביי הדלקת הנרות, זאלן אויכעט אנהייבן די הדלקת הנרות פון דעם שבת און פון די ימי השבועות שלאחרי השבת און האבן די חזקה פון דריי טעג דריי נעכט נאכאנאנד, וואס דאס ווערט דריי טעג נאכאנאנד, און דאס ווערט דער הכנה, ווי דערמאנט פריער, צו די גאולה האמיתית והשלימה, וואס ווערט אנגערופן אין פסוק ביום השלישי יקימנו ונחיה לפניו, אז תיכף ומיד ממש קומט דער יום השלישי פון דעם בית המקדש השלישי, וואס דאס איז דער בית המקדש שיבנה, ווי מען זאגט אין די תפילה פון ספירת העומר, במהרה בימינו און ס'וועט זיין סלה ועד, אן אייביגער בית המקדש און אויף אייביגע צייטן, ווי דערמאנט מערערע מאל, ועוד והוא העיקר, אז דורך דערויף וואס מען מאכט יעדערן פון אייך פאר א שליחו אויף געבן אויף צדקה, און דערנאך לייגט יעדערער צו אויכעט פון אייגענע געלט, כדי עס זאל נאך מערער צוקומען אין צדקה, קומט נאך מערער צו אין דעם זירוז און אין די שנעלקייט וואס דער אייבישטער ברענגט א גאולה האמיתית והשלימה תיכף ומיד ממש, ניט ווארטנדיג אפילו אויף תפילת מעריב און אפילו אויף די הכנות צו תפילת מעריב, ובפרט נאך אז מען האלט זיך לאחרי תפילת המנחה, וואס דעמאלט באקומט מען זיך דעם ענטפער פון דעם אייבערשטן אויף אלע בקשות, ובפרט אויף דער בקשה פון את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, אז זאל זיין מהרה תצמיח מהרה, ווי אידן טייטשן אפ מהרה תיכף ומיד ממש, און ס'קומט גלייך נאך דעם ווי מ'האט מסיים געווען אין תפילת המנחה, אך צדיקים יודו לשמך ישבו ישרים את פניך, אז יעדער פון אונז וועט אויך כלל ישראל, וואס מען האט ערשט געלערנט אויכעט אין די פרקי אבות אין דער הקדמה פון דעם שבת שלפני זה, און מ'וועט דערנאך אויכעט אזוי לערנען אין דעם שבת שלאחרי זה, און דעם צווייטן שבת לאחרי זה, וואס דאס איז אויכעט דער שבת פון ערב שבועות, אז מ'וועט זען בגלוי ווי אזוי ועמך כולם צדיקים, א יעדערער וואס געהערט צום אידישן פאלק איז ער אין א דרגה פון צדיק, ווארום אויכעט אט די וואס מאיזה סיבה שתהיה פעלט זיי נאך עפעס אין אידישקייט, נוצן אויס פרויען זייער כשרון אין חינוך, און אזוי אויכעט גרייטן זיי צו זייערע טעכטער אז זיי זאלן אויכעט צוגרייטן זייערע חבר'טעס און אלע די משפחות ארום זיי, אז זאל זיין א אידישע הויז מיט א אידישע אויפפירונג וואס איז מיוסד אויף דעם ענין פון צדקה, און מיוסד בנוגע צו ערב שבת און ערב יום טוב, אויף מאכן ליכטיג די הויז נאך איידער דאס ווערט געטאן דורך דעם מאנסביל פון דער הויז, ווי דערמאנט פריער, און ס'ווערט גלייך כל בני ישראל היה אור במושבותם, אז נאך זייענדיג אין גלות על דרך ווי מ'איז דעמאלט געווען במושבותם אין ארץ מצרים, איז שוין געווארן ביי אידן ליכטיג, עד כדי כך אז זיי האבן געזען אז זיי וועלן באקומען כלי כסף וכלי זהב בפשטות, וועט אזוי אויכעט זיין ביי יעדערן פון אייך בתוך כלל ישראל, אז בפשטות וועלן ווערן די מענער אדער די פארדינער פון דער משפחה, צי דאס איז א פרוי אדער א מאנסביל, וועלן האבן פרנסה בהרחבה, צוזאמען מיט כלי כסף וכלי זהב, און די אלע עניינים מיט שמלות וואס געהערט דערצו, ועוד והוא העיקר, אז מ'וועט האבן תיכף ומיד די גאולה האמיתית והשלימה ווי דערמאנט פריער נאך היינט. ובפרט אז מען שטייט ערב ראש חודש, וואס יעדער ערב ראש חודש ווערט זיך אנגערופן בשם יום כיפור קטן, אז דער אייבישטער האט שוין מכפר געווען אלע עניינים בלתי רצויים, און במילא ווערט יעדער איד סיי מאן און סיי פרוי אין א דרגה פון א צדיק, סיי א קליינער, א נאך קינד, סיי אן ערוואקסענער, ומכל שכן וקל וחומר ווערט יעדער פון זיי אין א דרגה פון א צדיק, במילא איז דאך פארשטאנדיג אז ס'ווערט עתיד לאתבא צדיקייא בתיובתא אז משיח צדקינו קערט אום יעדער אידן און אלע אידן דורך זייער טוב וואס האבן שוין געטון תשובה, קערט ער זיי אום לארצינו הקדושה, און דארט ירושלים עיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש וכמוזכר לעיל ביז אין קודש הקדשים ועוד והוא העיקר אז ווי דערמאנט פריער מיט פארענדיג מיט מאכן יעדערע פון אייך פאר א שליחא אויף די ענין פון צדקה ובהוספה וואס יעדער וועט געבן פון זיך, און דאס וועט נאך מערער צוהיילן אט דאס וואס איר ווערט שוין אנגערופן נשים צדקניות פון דעם לעצטן דור פון גלות, וואס ווערן אויכעט די נשים צדקניות פון דעם ערשטן דור פון גאולה, דעם לעצטן דור פון גלות, וואס ווערן אויכעט די נשים צדקניות פון דעם ערשטן דור פון גאולה, ובמהרה בימינו ממש. האבן א פרייליכן שבת און א פרייליכן יום טוב וקבלת התורה בשמחה ובפנימיות.